Konyak Students Union pra Mon te high school khan ke downgrade kura opor te mon khushi napa janaise. Konyak Students Union pra koise high schools khan ke downgrade kuribole laga policy to Mon district te nacholibo. Aro high school pra result bia ania laga zimmedari to authority aro department khan pra thik thak subject teachers khan appoint nakura nimite ase. Department pra grassroots level te students khan laga dukh sukh nasai dia karan KSU President T Noklem Konyak aro General Secretary A Pangnan pra mon khushi napa janaise. KSU pra etu mamla opor te authority khan ke grassroots level te school khan te development anibole aro teachers khan thik thak appoint kuribole binti kurise. KSU pra bi aro janaise union khan August 24 aro 26 te Mon village aro Chengloisho bosti te thaka duita government high schools visit kura samay te teachers aro students khan logote tai khan kotha kurise aro tate jani paise etu duita school te subject teachers thik thak appoint kuri kena nai. KSU pra aro koise etu duita schools te teachers khan bishi wala to RMSA laga under te ase. Tankha to 6 moina nimite napai kena ase aro Chengloisho Government High School te itia tak English aro Hindi teacher appoint kuri kena nai koi kena KSU pra janaise. Aro headmaster bi nathaki kena school to chuli ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.